Ibu-ibu, bapak-bapak, sudah tu, a hikmahnyo awak hadir. Darah kan kalua dari lihia jawi tu, tu. Ya Allah, dari umur 15 tahun, ya Allah, saya sudah banyak dosa. Karena saya tak nabi, ya Allah. Saya bukan Abu Bakar Siddiq, saya bukan Umar bin Khattab, saya bukan Utsman bin Affan, saya bukan Ali bin Abi Thalib, saya bukan. Ya kan? Saya orang biasa, ya Allah, banyak sarupo darah mailia dari lihia jawi ko lah gugurkan doso ambo, ya Allah, dari badan ambo. Itu doa awak, minta ampun ka Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padang panjang jo pandai sikek, jalannyo rancak basimpang duo, dek janji bakarang lah babuek, subuah kini kami lah tibo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu syahidan wa mubasysyiran wa nadhira, wa da'iyan ilallahi bi idznihi wa sirajan munira. Wa basysyiril mu'minina bi anna lahum minallahi fadlan kabira. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam basyiran wa nadhira. Amma ba'd, qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Qul sadaqallah, fattabi'u millata Ibrahima hanifa, wa ma kana minal musyrikin. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Wa man dakhalahu kana amina. Walillahi 'alan nasi hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Nurul Amri, Kelurahan Kelurahan Balai-Balai. Tapi ambo danga kelurahannyo tadi Guguak Malintang, kampuangnyo Balai-Balai. Yang kita hormati seluruh bapak-bapak dan ibu-ibu, alim ulama, cadiak pandai, niniak mamak, urang sumando, bapak RW, bapak RT, Bapak Kapolsek, Bapak Kapolres, Bapak Kesra, seluruh para undangan yang berkesempatan hadir. Salamo awak iduik, seluruh undangan ko kan ndak bisa dihadiri satiok urang lah. Ya kan? Nan acok na pejabat tu. Karena beliau berhalangan sesuatu yang tidak bisa ditinggalkan, nah, itu sih alasannya tadi. Nah, itu disuruh yang di bawah tadi. Ya kan? Tapi nan lah datang ko, alhamdulillah, masuak sarugo lah sadonyo. Setelah kita saling menghormati, kita sebenarnya ndak dibaco na penghormatan tu, awak orang terhormat kalau taat ka Allah jo ka Rasul. Tapi kalau disertifikatkan lauik, dicampua Pertalite jo Pertamax, ya kan, pakai ijazah palsu, awak masuak karajo. Itu ndak ado urang terhormat, mana digoreng urang awak sudah. Iyo, mana? Iyo. Jadi, mambuek awak ndak terhormat tu parangai awak. Ya kan? Alah nak nyo baco dek urang yang terhormat, yang terhormat tu, tapi kito ndak, karajo awak tu ndak terhormat. Bara nan ka gadang awak jolongnyo, samo jo kayu rabah kalau awak ndak bajabatan. Lai nampak dek ibuk kayu rabah? Apobilo kayu lah rabah, bara lah bana ka gadangnyo, batang lapuak, daun karegeh, usah diarok ka bapucuak, antah cundawan ka bungo. Cubo ulang sampai sinan dulu. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, itulah kalau dalam satiok hari kito ndak berakhlak baik, ndak bisa jadi orang terhormat. Kemudian setelah kita bersyukur kepada Allah, kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bu, nan di dalam katidiang ba? Yo namonyo. Iyo, pitih bang tu je. Ndak, tu infak. Ya. Sadakah indak bapitih, nah, Ibu, bisa aja. Ha. Kalau itu infak, jan galak sajo katidiang tu. Iya kan? Isi. Sadang ambo dari Padang jan ambo isi je. Iya kan? Itu indak ria gitu. Untuak memotivasi. Pas lebih sini. Sia nan indak, sia nan juo. Alhamdulillah, ya Allah. Masuaklah urang balai-balai nan pamurah tu, ya Allah. Masuaknyo ka dalam sarugo, ya Allah. Amin. Ah, curito awak pagi ka nan rancak. Rasonyo di video sajo curito ambo ko lah labiah tujuah, bara, Bas? 700, Pak? Lah 700 video ko. Ya kan? Kalau abih curito lah tu. Ya. Curito baru, baru ado nabi baru. Ado lo kitab baru, ya kan? Jadi, ambo jadi paratian, ambo kadang-kadang jamaah ko ado lo nan santiang dari ustaz. Ndak pai mandanga kaji, kaji itu ka itu sajo. Ya kan? Anak kaji nan baru, ya kan? Kaji itu nan ka diulang-ulang itu ka itu je tu. Sampai ulama tu mati. Ya kan? Alah mati je nyo, alun hari kiamaik lai. Ado lo ulama, itu je nyo ulang nyo. Ya kan? Jadi memang kadang-kadang penonton ko santiang dari penyanyi. Kalau inyo disuruah katek, ndak tantu inyo katek. Yo. Kaum muslimin, kito kini manunggu Hari Rayo Adha. Yo. Hari Rayo Fitri lah berlalu. Hari Rayo Adha di ambang pintu. Ado ndak apak-apak, ibu-ibu nan raso-raso ka mati malakik rayo haji? Ado? Ndak tahu awak kan? Ndak tahu awak. Banyak kan ndak ado nan tahu kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, Ado di Bukittinggi nagari namonyo Kapau. Itulah salah satunyo baliau yang lebih meriah marayakan Hari Raya Adha dari Hari Raya Fitri. Ditanyo ka baliau, "Baa mangko itu?" "Manuruik inyiak-inyiak kami dulu, Hari Rayo Adha tu labiah gadang dari Fitri. Alasannyo nan partamo, di bulan itulah urang pai manunaikan rukun Islam yang kalima. Di bulan itulah semenjak tanggal 10 sampai tanggal 13 orang menyembelih korban. Dan di bulan itu jugalah takbirnya sampai tanggal 13. Kalau orang takbir di hari raya Idul Fitri, ambo kapatang ko kan di Masjid Jihad, khutbah hari raya Fitri. Dipakiroan jamaah tu labiah dari 1.200 urang. Kalau ado pun Masjid Jihad, ado kalua. Ah, itu sajak magrib tanggal 10 tu, sampai kito subuah, sampai takbir awak ka salat hari rayo. Ah, sakitu tu nyo. Lah sudah turun mimbar khatib, ado urang nan tak tahu, Pak. Jiko ko, zuhur, hanyo takbir dulu. Nah, hanya sampai pagi itu menjelang salat. Takbir nan untuak itu, takbir tiok salat, tiok ari. Kalau kito salat. Ini tandanya hari raya Adha itu hari raya yang besar. Jadi, urang Kapau, Kecamatan Tilatang Kamang, itu mereka pulang kampung tu dari rantau, kalau hari raya haji. Umumnya kita kaum muslimin, hari raya besar itu Fitri. Sehinggo hari kaduo se, lah 7 jam urang macet di Kelok Sembilan. Tu dek mancari lamang di Sarikayo se tu. Ya kan? 5 jam macet di Kelok. Jadi jambatan tu jadi terminal. Mujua sajo lai tagok jambatan. Ya kan? Kok jambatan Batuang jak dulu je. Ya kan? Jadi hari raya yang akan datang, hari raya Adha ini, ya kan? Sudah dimulai keberangkatan jamaah yang istita'ah tahun ini, seluruh dunia yang beragama Islam, termasuk bagi kita di Indonesia. Jadi, itu adalah syariat Islam, rukun Islam yang kelima. Perintahnya dari Allah. Maka Allah mengatakan dalam surat Ali Imran ayat 95 tadi, "Qul," yang disuruh mengatakan ini Nabi, katakanlah Nabi, Allah itu benar. "Fattabi'u millata Ibrahima hanifa." Maka engkau ikutilah, ya Muhammad, beserta umatmu, agama Ibrahim yang tegak lurus. Tegak lurusnya itu yang paling utama apa? "Wa ma kana minal musyrikin." Jadi, Nabi Ibrahim tu sajak ketek sampai maningga, ndak pernah mempersekutukan Allah. Nah, itu yang akan kita tiru pula sampai kita mati. Nah, awak kadang-kadang, bapak-bapak dan ibu-ibu, jo kecek-kecek apo salah, picayo awak. Jan duduak jo dakek pintu, awak manganduang, suruik baliak anak kalua. Ayo takuik lah duduak dakek pintu. Ya kan? Itulah mempersekutukan Allah. Ndak luruih awak baagamo lah sarupo Nabi Ibrahim. Iyo suruik baliak anak kalua duduak di pintu. Indak, pintu tu tampek lalu urang, jan duduak sinan. Taambek-ambek urang lalu. Ya. Jan makan pisang kamba, kamba lo anak biko. Nabi Adam jo Siti Hawa, lai ado makan pisang kamba? Anaknyo kamba taruih. Sampai 41. Nan ciek se nan tak kamba, Sis namonyo yang lahir terakhir. Tu ndak kamba tu. Akhirnya, hari sekarang zaman modern, zaman digital ini, masih adakah orang yang percaya begitu-begitu? Mungkin di balai-balai ndak. Di tampek lain ado. Iya kan? Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, jadi beragama itu kalau mempersekutukan Allah, berbahaya. Itu nan diingin dek Allah. Apa Ibrahim itu? "Wa ma kana minal musyrikin." Tidak pernah mempersekutukan Allah. "Inna awwala baiti wudi'a linnas lalladzi bi Bakkah." Mula-mula rumah ibadah yang dibangun di muka bumi ini adalah yang di Makkah, yaitunya Ka'bah. Belum ada masjid. Siapa yang membangun pertama? Malaikat. Sudah itu Nabi Adam, diteruskan Nabi Nuh. Karena umat Nabi Nuh tu labiah mada dari urang Padang Panjang. Waktu dianyuikan dek banjir, 40 pasang se nan salamaik. Itu nan namuah naiak ka ateh kapa. Apokoh kutiko banjir Nabi Nuh tu Arab se nan tarandam? Indak, tamasuak Padang Panjang, Bukittinggi, seluruh dunia. Sahinggo Gunuang Marapi nampak sagadang talua itiak. Kalau gunuang sagadang talua itiak, ambo ndak picayo doh, Pak. Namonyo se gunuang. Nan sabananyo, Pak, dek dirandam banjir. Dulu hanya satu bongkah saja bumi ini. Setelah banjir Nabi Nuh, terjadilah benua, pulau-pulau besar dan kecil. Lalu bulek sabungkah saciek. Alah ado ibu kutiko tu. Ya. Kemudian diperbaiki lagi di zaman Nabi Ibrahim. Berdasarkan apa dibikinkan oleh Allah rumah ibadah di bumi ini, bapak-bapak, berdasarkan keinginan Nabi Adam. Nyo nan banyak keinginan ko laki-laki, Bu, ndak padusi doh. Sia nan banyak keinginan? Laki-laki. Laki-laki. Nah, kito uraian dari ateh. Iya. Nabi Adam tu kutiko lah diciptakan, kan nyo tamanuang-manuang sasurang tu. Ha, nampak dinyo buruang merpati tabang. Sudah tu buruang merpati tu enggok di batang kayu, tu bakutu-kutuan inyo. Nan jantan mancari kutu nan batino, nan batino mancari kutu. Ibu-ibu, bapak-bapak, ndeh, kalau baduo lo ambo tu bisa lo maotak-otak. Ha, kan Nabi Adam nan berkeinginan tu. Ha, diciptakanlah Siti Hawa dari batang tubuhnya. Min nafsin wahidah. Ah, itulah dia tulang rusuk sebelah kiri. Ah, punya keinginan. Nampak lo dek Nabi Adam ko malaikat tawaf di Baitul Makmur di atas langit yang ketujuh. Mengelilingi Masjid Baitul Makmur. Rindu, ingin pula beliau. Setelah beliau turun ke dunia, maka dibikinlah Ka'bah. Jadi laki-laki ko nan punyo keinginan. Baa mangko itu Ustaz sampai lo ka kami. Kan nanti kami laki-laki ko kalau masuak sarugo, bini kami masuak sarugo kali baduo tu, ah. Hanyo tambah dek Allah hurun ain sambilan urang. Padusi rancak yang diciptakan dalam sarugo namonyo hurun ain. Jadi saba salah babini ciek ni. Kalau masuak sarugo, Pak, nanti sambilan bidodari tambahan. Baa mangko ditambah? Karano awak mudo taruih. Iya kan? Nah, letoi-letoi salayu-layu kan ado di sarugo nanti. Mudo sajo tadi. Ah, mangko ditambah bini sambilan urang. Ah, ado padusi batanyo. Iya kan? Kami lai dapek bidadara? Indak. Karano laki-laki tu, Bu, iya kan? Beda jo padusi, nan bakainginan tu padusi. Bu, ayo laki-laki, ya kan? Laki-laki, nan bakeinginan laki-laki. Jadi, padusi indak diagiah bidadara. Padusi tu indak mambutuhkan suami labiah dari ciek, kecuali mati. Kok nyo butuh ka anak, balang anak. Iyo, bana. Caliak sajolah anak awak. Iyo kan? Perempuan boleh pakai emas semenjak di dunia. Lai kan amuah ka ditulakan padusi tu, bini tu ka dalam sumua, sabalun tu dibalian ameh, datang ka ati. Ambo mandanga kaji Ustaz Das'ad Latif, bininyo ko bacerewet panjang tu, bacilalek di bibi. Ciek di lakinyo, lah, ka pasa adiak. Nyo bawa makan nasi lamak, pindah ka rumah urang. Sudah tu nyo balian ameh, 10 ameh. Lah basiu-siu ketek si bini. Tibo di lokasi rumah, "Diak, kito caliak sumua awak lu lah, lah baraia," cek. Adinda dulu jalan, cek. Dulu bini ko tibo, tapi sumua matulak lah sumua. Bacerotek nan dalam sumua tu, cek. Galang cincin ameh ko lah dapek tu, cek. Heboh bini tu di dalam. Sadang di lua sajo heboh. Apo lai dimasuakan ka dalam sumua. Ndak lamo doh sudahnyo masuak sumua tu, kalua urang gadang itam, giginyo itam-itam pulo tinggi. Mamakiaknyo kalua. "Engkau sia?" kecek lakinyo. "Ambo jin nan lah 1000 taun dalam sumua ko," cek. "Mandanga padusi bacerotek pun dari lantai. Ambo malompek kalua." Coba ya, nanti. Sadangkan jin, ndak apo lai suami. Itu kajian Ustaz Das'ad Latif tu, nan ambo pinjam. Ambo sampai lo pagi ku siko. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin yang terhormat, jadi laki-laki itu berkeinginan, ya kan? Kita lihat lagi Nabi Ibrahim tadi. Sudah beliau mandi sore, ya kan? Tu tamanuang-manuang baliau. Nyo dakek dek istrinyo, "Daim, baa mangko tamanuang nan tadi? Dima gajah manyubarang mangko ka aruih aia di muaro?" Karano kito suami istri, samo kito bagilah elok jo buruak. Kalau ado nan takana di ati, takilan di mato, nan tak maenakkan badan, mambuek uda tamanuang, bagi jo ambo. Manih jan diluluah surang, paik jan diluahan surang, barbagi kito. Itu nyo ka lakinyo, ibu, di situ. Kalau tamanuang-manuang suami, jan dipadia deh. Saindak-indaknyo bawa minyak GPU, uruik, uruik. Ya kan? Ako dingin badannyo lah. Lah. Baitu masalah. Ako, kito lah 75 tahun sudah nikah. Belum dikaruniai oleh Allah anak. Saya berkeinginan, siapa berkeinginan? Nabi Ibrahim. Mendapatkan seorang anak, diangkat pula oleh Allah jadi rasul. Ya kan? Tapi sampai sekarang belum. Ah, tamanuang lah Ibu Sarah. Ya kan? Bang, kok adinda tamanuang lo? Iyo, ambo lah lamo keropos. Eh, monopos. Monopos. Ya, ndak ka mungkin ambo malahian, eh. Tapi ambo caliak urang gaek sarupo Daim, sehat lo. Kalau babini nyo jo nan mudo, baranak. Jadi, baa kecek Nabi Ibrahim, "Bialah ambo bakorban untuak Daim." Korban, korban parasaan. Sabananyo iko padiah Daim, padiahnyo siko. Kalau padusi dimadu, kalau minum madu sehat. Tapi demi Daim, biarlah saya berkorban. Kalau Daim malu malamar padusi itu untuak bini, ambo manolong. Ah, itu nan ka ibu tiru. alun baranak juo bini apak, lai babini lah. Iko 7 bulan sudah nikah, baru alun hamil, pangana lah pacah sakali. Ah, sia nan ka bini ambo tu, kato Nabi Ibrahim. Nyo kecek ko batingkek-tingkek mah. Ndak takana di daerah ma nak angkek awak, si Hajar. Iyo, iyo. Jadi anak angkek buliah dinikahi. Anak tiri ndak buliah dinikahi kalau induaknyo lah dipargauli. Tapi kalau alun sempat apak bargaul jo induaknyo, anak tiri ado lai. Apak pisah baliak. Ai, cek anak tiri ko, Pak, jan manjalan ka rumah ko lai. Bialah ambo kalua baliak, ambo nak tuju apak di ibu, ya, den, lagi cek anak tiri. Apo dia? Tapi sabalun induaknyo simak kaji ko yo. Ah, Ustaz Iswati, kalau kaji baru buliah manikahi anak tiri. Nyo pakai illa. Kecuali yang belum kita campuri ibunya. Nyo kanai ati ka awak, anak tiri tu. Bu? Buliah. Rancak dijaleh ciek-ciek. Nyo ado urang tu nan pakak-pakak rumpani. Lain lah nyo sampai. Nyo lamar lah dek Siti Hajir, eh, dek Siti Sarah, Siti Hajir. Tu pai nyo ka Mesir. Nah, manuruik ibu, jo a nyo pai ka sinan? Mesir jo Palestina jauah. Manyubarang lauik tu, Lauik Merah. Tibo di sinan, ketuk pintu, naiak ka rumah. Iyo kan? Nampak mandeh angkeknyo datang, basugironyo sakali ka dapua. Buek kopi ginseng. Iyo kan? Iyo nak jaleh minum, lah jadi salidik bana. Iyo kan? Ah, tu lah ka tangah kue. Baitu. Kaum muslimin, aco itulah seseorang itu, labiah-labiah kalau di Minang. Kan ndak ado doh ibu batanyo kalau naiak mintuo ka rumah, "Pak, ka makan, Pak?" Dan tanah nasi kan ado. Urang Minang aco itu. Nah, tapi urang lain, kaum muslimin harus tahu, Pak. Ambo bini-bini kamanakan ambo, Pak, itu ndak ado nan urang awak. Nah, ado uda ambo, kalau ambo lah bisa lah tantu dek ambo. Ado uda ambo nyo jolong ka Jawa. Dah, beko awak ka nyo bao singgah tu di kamanakan awak. Kalau nyo tanyo dek bininyo, "Ka makan, Madam?" "Iyo," jo itu sajo. Kalau indak, inyo awak ndak nyo ambiak nasi. Nah, itu. Lah sudah minum jo makan, iyo kan? Barundiang balapeh arak. Bakato sasudah minum, mangeceklah Siti Hajar. Siti Sarah, "Hajar, gadang mukasuik ambo kamari mah." "Apo tu?" "Ambo malamar engkau untuk jadi istri kedua ayah angkatmu, Rasulullah Nabi Ibrahim. Bagaimana menurut engkau?" Awak itu sakecek Siti Hajar. Kalau ado anak gadih ibu mode itu, ekspresi wajahnyo, ka dikecek ka laki, atau tando amuahnyo. Tapi kalau maluluangnyo nangih, tando ndak amuah. Jadi baso. Iyo kan? Nyo lamarlah dek Siti Sarah ko jo pantun. Pantunnyo bahaso Mesir, ndak dapek di den. Iyo kan? Kito pindah ka bahaso. Jadi, dipantunilah dek Siti Sarah. Pantunnyo bahaso Mesir, ndak dapek dek ambo. Dipindahnyo ka bahaso balai-balai, ndak dapek. Barantuang Maryam dalam kabun, di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, Maryam nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru ambo sampaikan. Hajir, mau ndak engkau jadi istri kedua dari ayahmu Ibrahim? Ibrahim. Nyo baleh dek Siti Hajir ko. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh ka ambo juluak, kini jatuah sorang di tampuaknyo. Alhamdulillah, ambo baco. Kak, sabananyo ati ambo lah lamo ingin basuami Nabi. Keinginan ambo tu ka ayah angkek ambo. Tapi ambo takuik kakak ka bangih. Tapi kini kakak nan malamar. Kurang laweh tapak tangan jo niru ambo tampuang. Tarimo kasih yo, Kak, kakak sudah mau berbagi cinta. Aku padusi nan duo tu, elok urang tu, itu nan ibu tiru. Ah, nikah lah Nabi Ibrahim. Ya kan? Nikah. Ibu jan mancaliak jo ka teh talua tu, ndak untuak ibu tu. Menyediakan. Setelah beliau menikah, beliau tetap membaca doa. Doanya itu dikukuhkan oleh Allah menjadi ayat Al-Quran, terdapat di dalam surat As-Saffat. "Rabbi habli minas salihin." Ya Allah, berilah saya anak yang saleh. Iko nan paliang mandasar, nan dikatokan pondasi, ya kan? Mandoakan anak tu, minta anak yang saleh. Bukan anak jadi dokter spesialis, anak jadi kapalo itu, kapalo iko, anak jadi urang kayo, ya kan? Mintalah anak yang, kalau anak itu saleh, dia seorang pedagang, lai ka mungkin nyo mangicuah urang bali? Indak. Kalau dia menjadi pejabat, tapi dia saleh, lai ka mungkin nyo korupsi? Kalau dia petani, lai ka mungkin nyo maliang mintala parak sawah? Kalau anak saleh. Sampai kita mati, anak saleh itu kaum muslimin sangat berguna. Pertama, sadakah jariah. Kaduo, ilmu nan bermanfaat. Katigo, anak yang saleh yang mendoakan. Anak saleh pasti mendoakan ibu. Ya kan? Kami ndak ka baranak lai, Ustaz, lah gaek. Yo, anak nan lah ado ko kito doa. Rabbi habli minas salihin. Sebab doa kedua orang tua itu cepat terkabul. Ada imam di Masjidil Haram namanya Abdurrahman As-Sudais. Itu nakal maso ketek. Tamu-tamu urang gaeknyo ka datang tu, urang gaeknyo masak lah masak, nyo masuak kasi je lah. Urang gulai, masuak kasi. Apa kata orang tuanya? "Ya Allah, jadikanlah anak saya setelah dewasa nanti menjadi imam Masjidil Haram." Jadi, kalau ado anak-anak nakal-nakal, jan didoaan dulu. Doaannyo elok. Karena doa orang tua itu sangat mustajab. Ya, sangat mustajab. Ibu-ibu dan bapak-bapak, para jemaah yang terhormat, setahun sesudah itu, lahirlah anak dari rahim Siti Hajir, laki-laki. Diagiah namo Ismail. Dek gadang ati, dikeceklah ka urang rumah nan gaek ko. Iya kan? Sarah, iyo, awak lah dapek anak, Diak. Jolongnyo lai senyum, Ibu Sarah. Tapi sudah tu lamo ramo. Dek, suami lah dapek anak, tu ka tambah sayang jo bini baru ko lai. Jadi, kalau jadi isteri kaduo tu, awak mudo taruih bini baru. Iya kan? Mudo taruih, ya. Bini lamo, bini baru. Iya kan? Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, Allah Maha Tahu. Ibrahim, bagaimanapun seorang perempuan, dia tetap cemburu. istrimu itu berarti mulia. Dek nyo lah tuo, jan ibo atinyo, bao istrimu do ko pindah ka tampek lain. Kama, ya Allah? Nah, itulah lokasinyo Makkah. Urang langang sinan baru, karano manusia abih dulu dianyuik banjir. Ditinggalkan dengan perbekalan yang minim. Nyo tingga dek Nabi Ibrahim ko, Ustaz? Iyo. Baru tu Nabi Ibrahim ko pai manolong Nabi Lut. Nabi Lut tu kan kamanakannyo, Nabi Ibrahim pamannyo. Di kampuang Nabi Lut ko ndak ciek juo urang padusi nan namuah nikah jo laki-laki. Ndak ciek juo urang laki-laki namuah babini jo padusi. Itu panyakik awal sodomi di dunia. Nah, sabananyo sodomi itu dari namo nagari itu, kota Sodom. Ya. Ndak ada umat membikin selama ini kata, "Kalian bagaimana ini dosa yang tidak pernah dibuat orang?" Nah, itu nan dibantu dek Nabi Ibrahim. Ah, kecek Siti Hajir, abang pai ka sinan taragak jo kakak atau pai badakwah? Ambo pai badakwah manolong Nabi Lut, kato Nabi. Bara sajo kakak sinan salamo manolong Nabi Lut, ambo saba manunggu siko. Biasonyo urang babini baru tu kan acok rumah bini baru. Nah, kalau Nabi Ibrahim ndak. 11 tahun nyo tingga bininyo tu, yo itu kato Allah. Kalau Hajir Padang Panjang tu lah acok mangadu ka pangadilan agamo tu mah. 11 tahun tingga. Iya kan? Oh, kan tak mungkin ko dah. Nyo babaliak ka bini tuonyo, anaknyo caliak-caliak lai. Iya kan? Nah, tapi Hajir adalah wanita kuat, wanita ulek, wanita super. Kalau nangkodo indak ado, jurumudi mambawa kapa. Karena apa? Karena anaknya butuh asupan. Ya kan? Nah, ndak ado perbekalan tu lai, tapaso. Aia sakali minum ka anaknyo, aia ndak ado. Balari-lari lah nyo antaro Safa Marwah. Nah, maka namanya di sana orang berlari-lari itu sa'i. Tempatnya mas'a. Tempat berusaha itu. Pekerjaannya itu sa'i. Ya kan? Jadi dalam hidup ini yang penting kita ada usaha, kemudian doa, keputusannya Allah. Ya kan? Kerja yang disuruh Allah kita kerjakan, jangan pekerjaan Allah diurus. Itu panik awak ni. Dek anak ambo masih di SD, dapek lo anak buah salek, ciek lah di SMA, kakaknyo baradiak baliak. Ambo lah 4 tahun pensiun, nambah sakolah anak ko. Itu karajo Allah nan diurus tu. Panik awak ni. Berusaha sajalah. Hasil usaha seorang ibu karena mencintai anaknya agar makan dan minum, ternyata setelah berdarah kaki beliau berlari-lari, ya kan? Tabayang gemercik air itu di pungguang anak lalu. Ado dakek, kironyo aia tu ado di bawah pungguang anak lalu. Nah, dikakeh, kalualah mato aia. Sudah berapa miliaran umat yang minum, tidak akan sampai habis sampai hari kiamat. Itu janji Allah. Iya kan? Ah, itu usaha seorang ibu, tanda kasih sayangnya kepada anaknya, kito dapek kasibaran sampai kini. Iyo. Ah, itu siapa yang mengusahakan? Wanita. Ambo ndak suko wanita ko dikecek lamah. Ya kan? Tapi kalau lah gaek, iyo, sabab aia sumsum tulang, kalsium tu abih dek anak manyusu. Ya kan? Atau urang padusi ko acok banyak bungkuak, kalsiumnyo abih. Ya kan? Manyusu anak. Anak tu ko jan paari-ari ajo nyo. Yang punyo anak apak manyusu inyo. Ya kan? Jadi sangat ulek wanita yang bernama Hajir. Mudah-mudahan banyak Hajir. lahir baru, tabah, sabar, tawakal di balai-balai ko. Kita yang perlu memahami apo profesi suami. Jadi, kalau kita berkeinginan, ya kan, istri kita juga punya kerjaan, kita harus memahami apa profesi. Apabilo Nabi Ibrahim tu pulang, lah 11 tahun umua Ismail. Diuji anak ko, iyo lai anak saleh. Ternyata Allah sudah menjawab doa Nabi Ibrahim itu, "Fabasysyarnahu bi ghulamin halim." Diberi kabar gembira dia dengan anak yang penyantun. Lah ado kapandaian nak, kecek Nabi Ibrahim. Alah, tukang batu je. Jadi umua 11 tahun Ismail tu lah pandai tukang batu. Ha, kito pelokan Ka'bah ya, nak. Ini kan siap ya. Pailah duo mampelok Ka'bah. Batunyo nan runtuah-runtuah kanai banjir tu, eh. Nabi Ibrahim ndak karajo, duduak sakurisi ko nyo. Nyo lah gaek. Anak karajo surang. Dek tanah lunak sinan baru alun keramik sarupo kini tu, dai. Tampaklah tapak kaki baliau bajajak. Adia balian sampai kini. Ah, namonyo makam. Ah, kalau kito tawaf, sudah awak mangkek tangan di Hajar Aswad, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Tibo di makam Ibrahim, ah, tu ditukai doanyo. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Subhanallah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Ya kan? Yang jelas tawaf itu kita mengingat Allah. Ya kan? Dan kemudian boleh membaca ayat. Boleh ayat Quran. Ha, tapi dianjurkan tibo di rukun Yamani, dituka doanyo lai, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin." Sampailah ka Hajar Aswad lai. Diangkek lo tangan. Bu, apo kiro-kiro maknanyo tawaf? Kalau caliak kan bantuak main-main, eh. Dimulai di ma tadi? Di Hajar Aswad. Sudahnyo di ma, Pak? Di Hajar Aswad juo. Artinyo apa? Kita berasal dari Allah. Pasti akan kembali kepada Allah. Sa'i tu, makna nan takanduang sinan, dimulai dari Safa. Ado ndak urang di dunia ko mampalajari ilmu tasawuf? Ado, urupnyo tu. Sa jo fa. Tampek sa'i tu, Safa. Jadi, kalau kita dalam hidup ini memulai usaha dengan akhlak yang baik, tidak menzalimi dan merugikan orang lain, sa'i itu berhenti di Marwah, artinya murwah. Harga diri kita akan terpelihara setelah kita tidak bekerja. Namo baik awak tidak akan rusak. Jadi, apa saja profesi di dunia ini, mulailah dengan yang baik, kerja yang halal-halal, pasti nanti kita pensiun. Ado ndak urang pensiun nan dijapuik KPK tu dah? Jadi, semua ibadah-ibadah, praktek tubuh yang kita lakukan dalam ibadah haji itu ada hikmahnya, ada maksudnya. Ya kan? Ndak sembarang baputa-puta tu. Kemudian ada ndak? Bu, ibu nan lah haji, tawaf tu rukun haji atau wajib haji? Nan ma nan lah haji, jawek. Rukun. Kalau malantar jumrah, rukun haji, wajib haji? Ah, wajib haji. Kalau rukun tu ndak bisa ditinggaan awak mangarajoan. Kalau wajib haji, nak talok urang rami awak tagaek, bisa diupahan. Iya kan? Jadi wajibnyo ndak samo wajib sambayang tu. Nah, kenapa melontar jumrah? Ini salah satunya lagi ketika Nabi Ibrahim, Siti Hajir, dan Nabi Ismail digoda. Akhirnya dia melempar iblis. Nah, tapi kito kini melemparkan sifat-sifat iblis yang ada dalam diri kita. Nah, alah sudah mampilokan Ka'bah tu, lalok jo anak malam, kironyo tibo mimpi. Mimpi a, anak ko nan disuruah dabiah untuak korban. Dianiang se mimpi ko, ya kan? Malam bisuak ulang tu baliak. Dianiang jo mimpi ko. Nah, disampaian ka istri lai. Karano bandua basirawang, kutu babalah. Anak-anak baduo, baduo. Hajir. Iyo, Dai. Lah ampek tigo malam Uda bamimpi, nyo suruah dabiah anak awak untuak korban taun kini, baa pandapek Adinda? Mungkin rasian pamenan lalok, kacimpuang pamenan mandi, kito caliak lalu dah. Ya kan? Walaupun nyo nabi, nyo yakin mimpi tu bana, tapi nyo danga lo saran istrinyo. Cuitu lah kuliti ko, Pak. Jan nampak dek kapalo rumah tangga, den nan laki ko, kau nan laki den. Ya kan? Danga-danga, Pak. Sebab istri itu mitra. Mitra kita. Banyak jasonyo kawan. Iya kan? Ada kan? Kiro malam iko baulang mimpi ko sakali lai. Hajir. Baulang baliak diak baka. Yo, hati-hati, salah lain manyumpeng anak awak, umurnyo 11. Dicarilah kato-kato dek Nabi Ibrahim ko baa manyampaian ka anak ko supayo nyo amuah. Tapi baliau lah tahu. Baa tahunyo, Allah lah mangecek anak engkau tu panyantun. فلما بلغ معه السعي, maka tatkala telah sampai umur Ismail itu kira-kira pandai dia berusaha. قال, berkata ayahnya, "يا بني, wahai anak buah hati ayah, إني أرى في المنام, sesungguhnya ayahmu ini melihat dalam mimpi, nak." Apa yang ayah lihat? "أني أذبحك, rasanya ayah disuruh menyembelih engkau. فانظر ماذا ترى, bagaimana pendapatmu, nak?" Ah, jawab anaknyo, "قال يا أبت افعل, ayah, kerjakanlah. ما تؤمر, sesuai jo perintah. ستجدني, ayah akan mendapatkan saya, إن شاء الله من الص." Iya kan? فلما أسلما وتله للجبين. Tatkala keduanya sudah berserah diri kepada Allah, anak sudah mau disembelih, ayah sudah bulat tekadnya, istri sudah mengizinkan, pisau lah diasah tajam, kaki jo tangan lah dikabek, ganggang sapadi, pisau ka tibo di lihia, وناديناه أن يا إبراهيم. Kami menyeru Ibrahim, قد صدقت الرؤيا, engkau mau melaksanakan perintah hanyo dalam mimpi. إنا كذلك نجزي المحسنين, saya balasi orang yang berbuat baik. وفديناه إن هذا لهو البلاء المبين. Anak engkau itu akan jadi nabi, dia manusia, ndak pantas disembelih. Cuma ambo mau uji, ternyata engkau lebih cinta kepada saya ketimbang anakmu. Nah, tu apo nan ka ambo dabiah lai, Allah, ndak jadi. Ya, didatangkanlah dari sorga kambing besar. Baa mangko ndak kambiang dari kabun si Polos nan datang? Baa mangko kambiang di sarugo? Kambiang kabun si Polos ko lapeh den mancilok bungo urang tu karajo. Dia kan tu lah barasiah dagiangnyo. Jadi kambiang kabek deh. Jadi lapeh den makan bungo urang. وفديناه بذبح عظيم. Kami tebus anakmu dengan tebusan yang besar. Nah, berkumandanglah setelah itu memuji Allah. الله أكبر، الله أكبر, kecek Nabi Ibrahim. Nyo sambuang dek Nabi Ismail. لا إله sudah salah masuak mik tu. Walillahil hamd. Ondeh, ya Allah, ya Tuhan, kami panggil urang takbir. Ya kan? Walillahil hamd. Ya kan? Dimasuak lo ka mik bacoan salah. Walillahil hamd. Salah. Jadi, kecek Allah lai, "Wa tarakna alaihi fil akhirin." Ambo tinggakan namo baiak engkau, wahai Ibrahim, untuak dibaco dek urang balai-balai. Ya kan? "Inna kadzalika najzil muhsinin." Inilah pembalasan orang yang berbuat baik. "Wa innahu min ibadinal mu'minin." Ibrahim itu adalah hamba Kami yang benar-benar beriman. Babaliak awak ka surah Ali Imran baliak. Ya kan? Tu mangkonyo suruah dek Allah Nabi Muhammad tu, "Fattabi'u millata Ibrahima hanifa." Ibu-ibu, bapak-bapak, sudah tu, hikmahnyo awak hadir. Darah kan kalua dari lihia jawi tu, tu. Ya Allah, dari umur 15 tahun, ya Allah, saya sudah banyak dosa. Karena saya tak nabi, ya Allah. Saya bukan Abu Bakar Siddiq, saya bukan Umar bin Khattab, saya bukan Utsman bin Affan, saya bukan Ali bin Abi Thalib, saya bukan. Ya kan? Saya orang biasa, ya Allah, banyak sarupo darah mailia dari lihia jawi ko lah gugurkan doso ambo, ya Allah, dari badan ambo. Itu doa awak, minta ampun ka Allah. Bu, lah babaun di ambo bubua samo. Alah, sudah ngaji tu, yo. Mudah-mudahan bermanfaat. Maafkan ambo lahia batin, kok ado nan salah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.